Badan masih ada yang dirasa, pala masih goyang, ngapa kagak? Yang enggak, bahkan pala udah nggak goyang, badan juga nggak sakit. Syukur, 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 syukur. Akang sama coba lihat ya. Coba teh enak. Syukur Iwan, terima kasih juragan tadi. Doa kita teh dikabulin, doa kita teh diterima sama yang maha kuasa. Tuh coba lihat, yang tadinya tiduran teh sekarang bisa bangun, bisa jak-jak lagi. Jangan lupa bersyukur pada Tuhan yang maha kuasa dan semua ini berkat. Bukan hanya tindakan kita, tapi doa yang kita minta, doa yang kita capai. Kakang sama rasa bangga, kakang sama rasa senang lihat. Juragan bisa sembuh lagi, juragan bisa sehat lagi, bisa jadi sedia kala lagi. Senang rasanya ya banyak ya. Asa lihat juragan Arjuna teh ibarat hidup mah udah di surga. Apa bisa bilang di surga punya bini dua, cakep-cakep, dua-duanya oh eta itu hidupnya teh rukun. Biasanya kan ada yang melihat laki juga kadang-kadang beruangnya rasanya mau ngomelin, mau nyamperin, rasanya udah kayak ayam mau meladu. Tapi kalau lihat juragan Arjuna mah hidupnya tentram, nggak rasa apa, udah cukup menafkahkan lahir dan batin, nggak dibeda-bedain sama Dewi Srikandi sama Dewi Subadra dia aja. Adil, adil dalam apa nafkahnya, batinnya, wah perhatian. Akur, ya makanya orang pengen nulak. Tuh tukang gambang pengen nulak, ah Arjuna bininya dua, masa kita nggak bisa? Tuh, boro-boro mau dua, baru pengen nyampe ke depan itu udah ditarik. Tuh, dapat jodoh, umur, milik rezeki bukan aturan kita, tapi aturan yang maha Weh. Bukan aturan yang maha kue, emang main di mana ini malu-maluin. Mau ngaji segala pakai minta kue, bukan kue tapi yang maha kuasa. Pakai segala kue. Pisang nama siapa itu pisang? Oh, nama nama Nedi. Ya syukurin buat terima kasih sekarang mendingan bantuin Subadra bebersih badan hampir 2 minggu apa nggak kena air apa. Ayo aja mari kita bebersih dulu. Bawa kesian tapi awas jagain masih lemas itu teh baru bangun sakit. Mari aja mari. Makan nasi goreng atuh. Nasi goreng mah jangan. Kalau bisa mah yang lembek-lembek. Dodol. Kurang lembek. Bubur. Bubur. Pakai kebanyol juga. Sawah. Raden Arjuna Diulas Barbadranaya kaget. Kedatangan Raden Gatot yang membawa pati Gandapati yang tujuannya mengambil pemangsa. Ayo. Gua Arjuna Kebal. Maaf sebelumnya, Gatot Kaca ngagetin kedatangannya dibawa. Kalau paman pengen tahu, kalau paman pengen jelas, ini yang dibawa mana maling, paman. Maksudnya maling teh maling apaan, anak? Jadi ini ada di alun-alun Amarta Keder, anakannya anak Selidiki, namanya Gandapati, asal dari kerajaan Giling Besi. Tujuannya adalah nyari negara raya, tujuannya maling kembang cangkok Wijaya Kusuma. Jadi tujuannya teh maling. Amuing, amuing. Wayah ini masih ada maling. Berarti orang-orang udah langka maling mah. Orang-orang udah langka tuh, maling sekarang masih ada. Maling bikin banyak. Udah langka tuh maling cecek, banyak maling motor. Iya. Jangan karena gue yang ini dapat pagi-pagi motor bisa hilang apa Iya. Mana di rumah. Nggak masuk akal, masa motor baru dipakai beli lontong sayur hilang, nah itu tuh. Taruh di rumah. Malah lontong tuh maling motor. Iya, makanya. Ya, orang Itu bawa. maling banget. Orang ajak tukar orang makan. Iya tuh nggak hilang ya. Jadi asal sampean dari mana tadi? Dari negara Giling Besi. Ampun, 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 ampun. Kaca, dan kalau kata paman mah udah jangan dikasih ampun yang namanya maling mah haram ditangkap, besok bisa berbuat lagi, besok bisa berulang lagi. Kalau kata paman mah begitu. Jadi apa yang dipinta tadi, apa yang dipengenin? Kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Buat apa kembang Cangkok Wijaya Kusuma? Coba ngomong kalau sampean pengen tahu, kalau sampean pengen hafal kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Nih kembang Cangkok Wijaya Kusuma, aku yang megang muka di kakak. Wah, banyak dengan di depan mata kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Wah. Ya, kalau pengen tahu yang namanya kembang Cangkok Wijaya Kusuma ya ini yang sampean pengenin, yang sampean pengen dapetin ini kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Wah, banyak. Wah. Tanggung teuing. Wah, aku udah ketangkep ini. Gimana ini caranya kembang cangkok ada di depan? Ya, tadi aku tanya sama sampean, tujuannya apa ngambil kembang Cangkok Wijaya Kusuma? Ya, tujuannya sih pengen punya kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Nggak mungkin, nggak mungkin. Nggak Kulit bang, kulit. Ya, setiap orang punya niat mana pasti ada tujuannya. Nggak mungkin cuma rasa kepengen, pasti ada niat di baliknya pengen punya itu kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Dan enggak, emang niatan aku pengen megang, pengen punyain, pengen ngajiin kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Bohong, bohong, wah, bohong, bohong, bohong. Jadi gimana ini, Bang? Anak bang ikutin perintah Wak, kalau kata Wak suruh penjarain bakal dijebloskan ke penjara, kalau disuruh dibunuh bakal dibunuh, kalau disuruh dibinasakan bakal dibinasakan. Ya, kalau kayak gini mah ada maling udah pasti bakal ngelakuin perbuatan yang sama, mendingan dibunuh baik, bakal dibunuh, bakal dibawa ke alun-alun negara. Kakang Semar kita dihampura ini. Ada apa Kakang Semar komit tadi hampura ini? Bukan apa-apa ya, Kakang Semar teh udah 2 minggu di sini. Kakang Semar teh udah 2 minggu apaan, semenjak Juragan Subadra jatuh sakit ya Kakang Semar apa nggak pulang-pulang. Kangen rasanya sama Teh Dewi Sutiragen, kangen suasana rumah. Oh, mau Kakang Semar teh kolor udah jadi ganti-ganti. Kepengen ngangetin ya. Ya kakak semua pengen pulang, pengen balik, biarin si Cepot, si Udara, si Nalagaren ada di sini. Biar kakang Semar aja yang pulang sendirian. Benar, Pak. Namanya musim hujan. Apalagi musim hujan begini mah. Iya, Pak, genteng bocor. Bisa jadi apa anak ini di rumah sendirian. Gimana? Ya itu mah terserah kakang Semar ya, tapi kaulah ingin mengucapkan ribuan terima kasih Kakang Semar udah mau di sini, udah mau nemenin Subadra waktu sakit ya, itu mah udah kewajiban apa? Ya udah kewajiban. Aturan manusia mah harus saling tolong menolong. Sekarang kita susah ada yang nolong, dan sebaliknya nanti kalau ada yang susah kita bantu begitu. Ya syukur ribuan terima kasih, makasih Kakang Semar. Amin Kakang Semar, iya hati-hati Kakang Semar. Kakang Semar pengen ngecek entok Kakang Semar udah nolong apa belum? Siapa alasan? Pakai segala alasannya entok lah pengen dicek deh. Akan 2 minggu takut udah nolong. Sama perayaan khawatir kita. Apa Kakang Semar teh bilang entok teh udah laku waktu kemarin buat belanja ini. Eh, masih ada pada entok Kakang Semar teh. Jadi udah tiga anaknya. Iya, anak dia tiga. Ya kalau kayak gitu ya hati-hati baik Kakang Semar pamit, hati-hati. Semoga bisa sehat. Ah, panjang mati ini megada pati di sini nasibnya gak pati. Iya, mati-mati benar itu. Coba lihat mana keris, mana ujungnya lancip, mana wah. Mana panjang banget. Mana panjang, mana ujungnya lancip, wah udah ngeri dah pokoknya, mana ditontotin di depan. Iya, udah ngeri. Banyak efeknya. Mana panjang gede tontonin. Wah, ya jadi sampean ini ibarat kata berani berbuat, berani bertanggung jawab sampean apa yang niatannya maling sama suruh kan. Kalau sampean niatannya gak maling mah gak bakalan ditangkap, gak bakalannya mati nyampe sini nyawa sampean. Iya, kalau orang bener mah mau dimatikan. Kalau orang bener mah boleh dimatiin. Apa sebuah apa yang dihidup di alam dunia ini udah ada aturan-aturan, udah ada apa jalannya masing-masing. Ada yang jadi dokter, ya jadi dokter. Ada yang jadi pilot, jadi pilot. Ada yang jadi polisi, jadi polisi. Ya ada apa emang udah ada tujuannya teh. Jadi malingnya bakal jadi maling kayak aku kayak ini. Dan orang baik, ada orang jahat. Sekarang misalkan kita hidup di alam dunia, orang baik ada banyak, orang baik hampir semua orang baik, ada yang jahat. Dan undang-undang apa gunanya? Apa gunanya ada satpam? Apa gunanya ada satpam? Apa gunanya ada polisi? Apa gunanya ada penjara? Apa gunanya ada masa? Apa hidup di dunia teh jadi ibarat tanah ini teh harus seimbang, ada yang jahat, ada yang buruk. Mana ada semua pasang-pasangannya laki-laki perempuan. Nah iya kan. Bumi, langit, tuh besar kecil ya semuanya udah ada pasang-pasangan. Hidup berpasang-pasang. Jadi yang apa yang namanya nasib sekali kita nggak minta mati, yang namanya udah takdir mau ngomong apa. Oke, kita Ngumpet di kolong meja, bagi kita lari jauh banget deh, yang namanya umur udah pasti ngejar. Karena apa? Mati lu udah jadi bawaan, udah jadi penyakit dari lahir. Udah takdir ilahi. Selagi kita mau mungkin waktunya kita belum mati, ya bakalan belum. Tapi kalau kita waktunya udah datang, udah pasti mati. Apa semua orang udah ada kontraknya di dunia. Iya, kalau kayak gua bisa mati bisa hidup. Apanya? Gua kadang-kadang mati, kadang-kadang hidup. Kalau sekarang lagi mati apa hidup? Kadang mati mati. Coba tontonin. Ya kalau pengen hidup lagi sini aku bejat. Oh bisa. Bujuk malah marah. Emang dibejak malah marah. Ya suruh jajan kek. Tahu tuh ya. Putus langkah dia ngomong. Sama tukang lebak. Iya benar begitu. Jadi sampai terima harus terima. Ya mau terima gimana ya namanya takdir, Pak. Agak kakak Semar pamit duluan ya, kakak Semar balik duluan. Apa balik mewah, apa bareng nanti datangnya bareng, masa baliknya pengen duluan aja. Ih, bukan apa-apa, soalnya kemarin mah kakak Semar lihat genteng ada yang bocor. Iya, jadi dandan ini. Gak ada yang dandanin yang namanya si Udel, si Cepot, si Gareng, apa ada di sini? Nggak ikut pulang, biarin kakak Semar pengen ngelongok mayat kayak Dewi Setiagen. Takutnya ada kenapa-napa, ada yang nggak dia tahu kakak Semar mah apa nggak punya HP, jadi susah nggak hubungin. Hati-hati, dawa, hati-hati, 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 baik, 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 baik. Punten nagaan, punten, ya, hati-hati, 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 hati-hati. Nggak ngongkosin agar, ya boro-boro ngongkosin, apalagi sibuk, Bang. Mati sampean Gandapati. Gandapati dia bingung, dia pusing karena apa? Dia lagi memikir pikiran, dia lagi memikir otak supaya apa? Supaya lolos dari ancaman Gatot Kaca yang pengen ngebunuhnya. Gandapati dia ingat punya ajian yang bisa hilang, dia ingat. Dia kepikiran baca ajian itu yang nanti bakal hilang di hadapan Gatot Kaca, bakal lolos dia dari tawanan Gatot Kaca, bakal lolos dari tangan Gatot Kaca. Disinilah Pati Gandapati meramalkan dia punya ilmu, meramalkan dia punya pemubisa, ajian yang ada. Wah, banyak. Aku ingat punya ajian ini dia satu bisa hilang ajian halipuran aku bisa hilang. Jadi bakal hilang aku akhirnya. Gandapati dia membaca ajian menghilang yang bakal nantinya menghilang di hadapan Gatot Kaca. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhirnya Gandapati yang tadinya ada di depan Gatot Kaca kelihatan ekarang dia nih. Woi, mana ini? Apa ya? Patih tadi ada di depan aku, wah sekarang hilang nggak ada, wah. Bisa orang Tadi depan apaan? Wah, lamun aku ini bisa hilang begini, wah bisa domelin bapak Arjuna ini aku. pasti. Wah, kemana larinya? Kemana? Kemana kawan? Kemana? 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 Sedikit aja nyawa aku bisa jadi hilang. Bagus punya ilmu itu. Untuk bagus aku ingat ilmu aku ramalin ilmu aku. Selamat, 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 selamat. Gua punya ilmu selamat. Ilmu apa itu? Itu ngilang. Maksudnya hilang ilmu bisa. Kalau ada yang nagih, gua ngilang. Ada yang nagih, gua ngilang. Wah, itu kan benar-benar hilang. Tapi aku harus bikin lagi caranya ini, Pak. Jadi ibarat kata, pucuk tiba ulam pun tiba ini. Salah.